this type of posture and support, we'll be able to start seeing improvements across the line. Umphiqodi Zincwadi jikelele unkosikazi Sakani Malulenge uthi uninzi lomasipala abanengcele engenachaphaza ngabasentshona koloni kwakhona. To take your pension to start a business from scratch won't be a good idea, speaking from experience. Osomashishini abaseka amashishini abo ngokuthatha kwimali yomhlala phansi balumkisa abantu kuba bangangeni kumgibo wokuthatha imali kwingxowa ezimbini zomhlala phansi. iPirates iqhubisana neCape Town City kokwayo kumlenze wokuqala wesemifinal yeMTN 8 eCape Town Stadium ngokuhlwa nje. Molweni kaphekhaya singaphosanga amaseko masikawule siwahuqa. Umphiqodi jikelele unkosikazi Sakani Maluleke uthi kwingxelo zophiqodo zomasipala ezingama-34 ezingenachaphaza ezingama-30 kuzo zeziphindayo ukuba nengxelo engenachaphaza. Ekhupha ingxelo yophiqodo yonyaka mali 2022-2023 unkosikazi Maluleke uthe uninzi lwabamasipala abanengxelo engenachaphaza basentshona koloni. Jikelele uthulawulo lwemali nenkcitho engafanelekanga komasipala beli kusaqhuba kuba bayi-34 kuphela omasipala abangenangxelo engenachaphaza komasipala beli abayi-257. Uqhube wathi okona kukhuthaza le meko kukuba amagosa kwamasipala wathwaliswa xanduva ngezenzo zawo. Ubongoze abathathi nxaxheba ukuba mababhinqe omfutshane bakhawulezisa ukuthatha amanyathelo okukhuthaza ukuphenduliswa kwamagosa ngezenzo zawo. There has been an improvement in the rate of submitting financial statements. This was an issue we raised 2 years ago, where the submission rate had fallen to about 83%. Since then, there's been significant support and attention paid by the provincial governments to get municipalities to at least submit financial statements. And so we've seen a gradual improvement in the submission rate to what is now 94%. So that's encouraging. We believe that indeed the work of the provincial governments insofar as disclaimers and submissions as had been done in the context of the 6th administration, if we can continue with this type of posture and support, we'll be able to start seeing improvements across the line. Iphonde lamba phambili ngengxelo ezingenachaphaza intshona koloni ngomasipala abayi-21 nangona kunjalo intshona koloni neGauteng ikwangawona maphondo yophulwa kakhulu kuyo imigqaliselo yolawulo lwemali zakwamasipala. Umphiqothi jikelele bekhupha ingxelo yonyaka mali ka-2022-2023 ehlangeneyo ngebakala lorhulumente basekhaya. Uthe ukuguquka kwezinto kule meko ingentlanga kungathetha ukuba bemibeli banganako ukufumana ubomi obungcono abathenjiswa bona ngokomgaqo-siseko. Inhloko yakwa-State South Africa Mnumzana Risenga Maluleke ukhuphe ingxelo malunga nolwaphulo-mthetho olwenzeka ezindlini. Ulwaphulo-mthetho luquka ukuqhekezwa kwezindlu, ukubuya kwemoto ezindlini, ukugetyengwa kwabantu ezindlini nokudlwengulwa kwabantu ezindlini phakathi kwezinye. OkaMaluleke udize ukuba lenyukile inani lezindlu eziqhekezweyo kule minyaka mihlanu laya kutsho ku-2.6 million lisuka ku-2.3 million. Ukanti lenyukile nenani labantu abagetyengwa ezindlini ngelixa zehlile iziganeko zabadlwengulwa ezindlini. Umnumzana Risenga Maluleke ukhupha ingxelo malunga nolwaphulo-mthetho olwenzeka ezindlini noluquka ukuqhekezwa kwezindlu, ukubiwa kwemoto ezindlini, ukugetyengwa kwabantu nokudlwengulwa kwabantu ezindlini. Lenyuke lafikelela ku-2.6 million inani lezindlu eziqhekeziweyo kule minyaka mihlanu lisuka ku-2.3 million. Around 2.6 million households experienced housebreaking or burglary in the past 5 years. And we can see that this is an increase by 12% from the previous year. As we can see, we have moved from 2.3 million in the past year to 2.6 million. Furthermore, we are saying that around 459,000 households experienced home robbery during the past 5 years, and we can see that it is a decline or a decrease by 1%. Housebreaking or
burglary is when you are not at home, and home robbery is when you are at home, meaning that there could be collateral dangers. Ngelixa linyukile inani labantu abagetyengwa ezindlini, lehlile inani labantu abangamaxhoba odlwengulo besezindlini. Around 67,000 households experienced murder during the past 5 years. That is up by 18% from 57,000 to 67,000. There is indeed a drop in the past 5 years, a drop in the past 2 years, where we are saying that we see a drop from 49,000 to 47,000 in terms of sexual offenses in the past 5 years, and that in the past 2 years particularly, and that represents a 4% decrease from the previous year. Lenhloko yabakwa-Stats SA ithi eziziphumo zithanda ukuxhoma kancinci kunezo zikhutshwa inkonzo yesipolisa, nanjengoko esithi ayizizo zonke iziganeko zolwaphulo-mthetho ezibikwa emapoliseni luluntu. Isebe lophuhliso lwamaphandle nokuhlaziywa komhlaba eMpuma Koloni lixhasa amafama achatshazelwe imililo yamadlelo kwixesha lasebusika. Intatheli yethu abongile Yantyisa uchuba isikhwebu nomphatsi wophuhliso lwamaphandle nokuhlaziywa komhlaba eMpuma Koloni umama uNonceba Khontsiwe. Isebe lezolimo kwiphondo leMpuma Koloni lize nengxelo mayelana nemililo ethe yabhudla apha ephondweni ecam kwam ndinayo umphathiswa welisebe umama uNonceba Khontsiwe. MEC siyabona uze nengxelo namhlanje uthi lo mba uzochaphazela ngakumbi i-food security apha ephondweni. Khawuqhabala ke apho mama. Siyafuna ukuba sitsho ukuba lo mlilo uqhambuke apha ephondweni wokutshiswa kwamadlelo wonzakalisile kakhulu ngakumbi imfuyo yabantu. Eyona nto ibhlungu kakhulu kukuba ubuyisela umva abafuyi abesebenemfuyo ngoba uninzi lwazo luyafa kwakutshiswa kwamadlelo. Sifuna ke uhlaba ikhwelo ebantwini sithi hayi abantu mabangawatshisa amadlelo ngoba ayichaphazeleki kuphela imfuyo namafama, ichaphazela nomhlaba lo ngoba abantu sifuna balime ngoku umhlaba uza konakala uthathe ixesha elide ukuba ude uphinde ulungele ukuba kungalinywa. Nizongenelela njani mama? Sifuna siyabaxhasa ke abantu ngoba sithi sifuna balime ezigadini emakhaya benze neekoporotyeni zokuba badibane balime, kodwa siyafuna ke ukuba sizabaxhasa ngembewu nezithole nazo zonke izinto kunye nemfuyo, sibanike imfuyo bakhuphe imfuyo eluqobo oluhle ngendlela efanelekileyo. Kodwa loo nto siyenza excuse me ngokuba abantu bafake izicelo, siyabakhuthaza. Kodwa bafama asizukubaxhasa uba usathi ndisacinga ufama. Siyakhuthaza ukuba umuntu makaqale into, urhulumente aze ngaphambili aze akuncede. Kona siyancedisa kakhulu kwelo cala. Yiyo le nto sibakhuthaza abantu masisebenzeni umhlaba, silwe nendlala, sijoyine ezi zinto kuthiwa zii-fire fighters associations, imibutho elwa nokutshiswa kwamadlelo, ukuze siyazi uba xa sithe sayenza loo nto siyenza ngendlela efanelekileyo ngoba lulwaphulo-mthetho ukutshiswa kwamadlelo. Sinamkelo kwakhona kwabasandla ukungena amanina kwicandelo zonxibelelwano kungelene esendini eRhawutini kwingqungquthela ngokuxhobisana bajamelane nemingeni abajamelene nayo kweli candelo. Usomaqhuzu eConnecta uYandisa Sokhanyile ongumququzeleli wale ngqungquthela uthi lo msitho ungokuxhulumanisa amanina nabanye abathatha inxaxheba nokubaxhobisa ngolwazi ukuba bangaphumelela njani kweli candelo. Sila eMezlo Hotel njengoba ke kuqhubeka ingqungquthela yokuhlomisa ke abesifazane ngolwazi kwezithinta ke ezokuxhumana. Njengamanje ke ngizokwethula ke omunye wabagqugquzeli balomcimbi uYandisa Sokhanyile okuyena ozochazela kabanzi ngokwenzekayo. Yandisa, asikubingelele sikwamukele endabeni zosuku. Sicela nje usichazele kabanzi ukuthi ke le ngqungquthela imayilana nani. Mangibulele kakhulu. Le ngqungquthela sibambe apha namhlanje zama ukuxhomisa abantu besimame kakhulu ngamathuba akho apha kwi-telecommunications ne-data center industries. Into yenzekayo ke namhlanje kudibene ezinkampani ezinkulu kakhulu. Sinazo inkampani ezifana no-Centec, abo-Seacom, Innovator Trust,
maninzi ke abantu abalapha ngaphakathi. Sinazo ingcali ezazi kakhulu ke ngalomkhakha we-telecommunications and data center. Ngabo ke abazothi bethetha nabantu bethu aba-attendileyo. Kukho ke nekhampani ezizincinci somashishini aba basakhasayo. So sibabizele sabadibanisa namhlanje sathi mabeze bazofunda bazawubona uba amathuba aphi na. Imali yenziwa phi na, bangahlali bengabo bantu bathengayo, mabengabo ngoku abangena kwezi zamashishini bakwazi ukukhulisa namashishini wabo. So ke abantu abalapha namhlanje bazofunda kwalukhulu njengoba sowubona ke izithethi seziqalile kwaye ke kusekuninzi okuzayo. Iziphi ingqinamba noma ama-challenges ocabanga ukuthi ke abhekene nabesifazane ikakhulukazi kulomkhakha wezokuxhumana? Ingxaki zininzi bhuti njengoba sazi kuba kuwo wonke amashishini kuwo wonke imisebenzi ekhoyo ingxaki sihlale zikhona kodwa ke apha indlela abantu abajonga ngayo lo mkhakha we-telecommunications enye into esiyibonayo ukuthi imfundiso ayikho engako abantu abazi kakhulu iyo ke lento sibonile ba namhlanje masike sidibane sikwazi ubafundisa abantu sibabonisa amathuba akhoyo sithi xa sithethe sihlalutye isector le babone uba anazi izinto abangakwazi ukuzenza bayeke ukususa lanta basuse lanta apha enhloko ethi ngabantu abangodata kuphela abakwazi ukungena apha. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Loyo ke mbukeli wendaba ze-SABC uyandisa Sokhanyile ke omunye wabagqugquzeli ke balengqungquthela esiyithamele. Igama lami nguCalvin wakwaDludla. Endabeni ze-SABC ngibika ngiseGoli. Umbutho ukufeza kwedinga uqhuquzelele ingqungquthela ukuphuhlisa izakhono zoshishino kwabasetyhini nobizwa ngeUmzimvubu Women Business Expo. Goku masamkele umsekwa lombutho othembela Mapasa. Masikubulise sikwamkele mini nje othembela. Khawutsho yintoni intsusa amabandla yokusungula eliphulo lokuphuhlisa abasetyhini? Malobhele enkosi kakhulu. Bele into endenze ndazama ukwenza ezi events was into yoba abantu abangomama ekuhlaleni baye bangazi information eninzi ngokuphuhlisa amashishini wabo. So mna ndiye ndizame ke uba ndizame ezi businesses esezenzekileyo eseziphumelele bazibe sendaweni eyi-1 kuthethwe kube yilonto sizama uba singazama phi mentorship ne-funding into ezinjalo bhuti. Khawutsho ke ibonakala njani inkxaso yeliphulo kwaye ngobani baza kuzimasa le ngqungquthela uthetha ngayo? Inkxaso bhuti isahamba kancinci inkxaso because kunyaka wesibini lo ndiyenza but ke we are hoping and siyayazi uThixo will pull through. Abantu bazabe bekhona sinaye uMakhumalo uMakhumalo lo wakwaMseleko the Mseleko one sibe naye uYolanda Mbolombo i-founder ye-Afrobay sinaye uOnela Sigobelwane she's a content creator nijonge ukuzuza ntoni ngeliphulo? Khawutsho ngqo emhloleni nijonge ukuzuza ntoni? Sifuna uzuza bhuti uba sikwazi uba sithi sisi-small town esesincinci kangaka sikwazi uba nee-businesses ezizozimela zifane nakwezinye iidolophu sibe nezinto esizozikhomba sithi yabona leya iphuma kukufeza kwedinga i-NPC. Khawutsho zithini izicwangciso zenu zeminyaka emihlanu ezayo? Ufuna uzibona niphi? Izicwangciso zethu zeminyaka emihlanu ezayo bhuti is that I want to see mhlawumbi abantu abangomama ne-small businesses bevule iinto zabo ezibonakalayo uba okay uyabona leya yaqalwa okanye yapushwa after umntu e-athende la event waye kuyo yekufeza kwedinga event. Sibamba ngazo zozibini othembela Mapasa. Enkosi. Abanini bamashishini asakhasayo eKimberley eMntla Koloni abasebenzisa ingxowa-mali zabo zomhlala phansi uqala nokuqhuba amashishini abo balumkisa abanye abafuna ukwenza njalo. Abanye abantu bafuna ukusebenzisa imali zabo ezisuka kwinkqubo yengxowa ezimbini zomhlala phansi neza kuqala ngomhla wokuqala kuSeptemba. Ulishe Jumpis waqala ushishino lwakhe lokubhaka iYummy Cupcakes and Treats kwiminyaka yesi-7 eyadlulayo. Wayesaqeshiwe ngurhulumente wephondo esebenzisa umrholo wakhe ukuqinisekisa inkqubela phambili yoshishino lwakhe. Wathi wakurhoxa kwiminyaka emibini edlulileyo wasebenzisa isixa semali kwingxowa yomhlala phantsi yakhe ukwandisa ushishino lwakhe.
Umongikazi Kiwanditsi Moramedi naye uthabathe indlela ephantse yafana nekaJumpis xa wayeseka iziko lakhe lezempilo iTsoseletso Health Center. Kunjalo bobabini balumkise abo bafuna ukusebenzisa imali yomhlala phansi ukuqala ushishino ukuba bacinge nzulu ngalo manyathelo. To take your pension to start a business from scratch won't be a good idea. Speaking from experience, I would really advise people to, when you want to start a business, plan and save. As long as one has done his thorough homework or her thorough homework to say what is the idea that they want to venture into business worth, and then for life everything is worth taking a risk. Ingcali kwezezimali zivakalise ngelithi abanezakhono namashishini kumele izigqibo ngeziqu zabo zicwangciswe ngokwahlukeneyo kwezo zoshishino ukuqinisekisa impumelelo yamanyathelo okuqala naluphi na ushishino. Kanti ke abo bakhetha ukukhupha imali kule nkqubo yengxowa-mali ezimbini zomhlala phansi i-two-pot system kuhlatywe ikhwelo lokuba baziqhelanise nokubandakanyekayo kule nkqubo kuquka izinyanzeliso zerhafu neendleko zolawulo. Ukanti ke ngoku njengesiqhelo kelixesha sinayo intatheli yethu ezobuchwepheshe uSandile Hlangani isakumncambazisa ngezamaqongo onxibelelwano. Siyakwamkela Mqadi Khawutsho into netrendayo. Uba uyakhumbula phele kwimihla egqithileyo kusaphilo Tata Nelson Mandela, abantu babesithi xa bengonelisekanga into eyenzekayo bahambe baye esitratweni benze lento kuthiwa yitoyitoyi. Kweli xesha lanamhlanje ke sithetha ngalento ekuthiwa #generation okanye i-social media campaigns. Ezi social media campaigns phele zizinto ezinobungozi kakhulu. So i-hashtag into efana ne-magnet othi xa uyibekile phezu kwetafile itsale yonke into engathi kufutshane kuyo, engathi ngancamathela kuyo. Uba uyakhumbula ke kwiminyaka eyi-10 edlulileyo bekukho laa nto kuthiwa ngu-bring back our girls, i-hashtag yaseNigeria apho kwathathwa khona amantombazana ayi-276 ekukholeleka ukuthi yathathwa yi-Boko Haram. Xa siyizisa apha ekhaya ke Bhele, uba uyakhumbula sasinayo into kwakuthiwa yi-fees must fall okanye i-data must fall. Zii-hashtag ezazinobungozi kakhulu. Iyakubonisa ke loo nto ukuthi i-hashtag inobungozi. Uba uyayikhumbula into kaChichi lo Miss South Africa into ebinobungozi kakhulu ngoba ithe yamkhupha simbona nje ku Miss Nigeria okanye Miss Nigeria Universe. Into abantu masithetha ngale hashtag eBhele uzawukhumbula ukuthi imeya yaseJohannesburg ibithethe into yokuba izawuqasha i-foreigners okanye abayimi bamanye amazwe ukuthi babeze Metrocorp abayithandanga abahlali base South Africa. Loo nto leyo ke yile nto ke umbone eapologizile ngoba uyiqondile into yokuba le nto i-hashtag yinto enobungozi. Uqalwe i-hashtag ke ngaye ethi makaphume esihlalweni sakhe njengemeya. Le nto nditsho ndithi ke yile nto umbonileyo ke Bhele eyenzile into yokubana enze ivideo esithi uyaxolisa. Khawutsho Mqadi, kuphi umfanekiso wevideo obukwe kakhulu? Ngulo kaMurero ngoba onondaba bebehleli naye izolo bembuza ngezi zinto ukuthi izawuthini ke ngoku imeko ubheka phambili. Yile video ke le itrendayo ku social media apho waxolisa khona kubahlali baseJohannesburg. Qaba yiphi imiba abantu abanokuyijonga ukuya phambili? Yile ka Miss Universe ngoba kule nto yenzeka kule nto ka Miss Universe yaseNigeria uChichi bathe bakumkhupha apha eSouth Africa ukuthi makaphume ku Miss South Africa waya eNigeria. Into engumnqa ke Bhele yile kokuba kwa abanye babantu aba bebengamxhasa ngokabelapha eSouth Africa njengoba engenele uMiss Nigeria Universe bayamxhasa ngokangobana bathi bafuna ukumthatha bambuyisele eSouth Africa. I-social media i-interesting ngolo hlobo. Shaba lexesha sibaba kaSibi. Camakho. Umphathiswa wezempilo eMpuma Koloni uNtandokazi Chaphu uzamkela iziphumo zophando zecandelo elikhethekileyo malunga namabanga ezempilo afake ngobuqhophololo ngamagqwetha kwisebe lezempilo kwawunyanzelisa ukuba athathelwe amanyathelo omthetho lo magqwetha. Ukuze emva kokuba umongameli Cyril Ramaphosa egunyazise i-SIU ukuba iphande izityholo zorhwaphilizo ubuqhophololo nokuphathwa gwenxa kwamabanga ezempilo afakwa kweli candelo lezempilo likarhulumente.
Isebe lezempilo eMpuma Koloni lilahlekelwa ziibhiliyoni zamarandi ngenxa yamabhango afakwa ngamagqwetha. Kungoku nje imali ebangayo ilinganiselwa kwi-15.9 billion, nto leyo ethetha ukuba eli phondo lilesibini kuzwelonke. Ingxelo ye-SIU zidaka ngca ubunzulu bale meko. The department paid 373,850,748 rand 04 to Nonquba, the attorneys have mentioned, for 22 claims between 2018 and 2021. However, several years later, an inspection by the SIU revealed that none of the claimants had trust accounts registered in their names, as ordered by the courts. Nziwa elibhango egameni lawo aphila impilo emaxongo nangaphansi kwenhlupheko ebomvu. Yiyona nto evele indenzela umvandedwe engayaziyo ke ngokuba yenze njani izidibane nenkosikazi ewe unoyazi inkosikazi bandi yiclient naye aqala ukuyoyibona ekhaya unkosikazi wakhe. Qha ke ngokutheni ngoba xa nizawunikwa imali kuthiwe boyikwa yena. Kwaphanda i-bank account ezivulwa ngondlela mnyama egameni lamaxhoba. We've also identified 25 firms that have 75 trust funds established. We believe that there may be fraudulent activity associated with those trust funds, and we've therefore handed them over to the Legal Practice Council. Ukusebenzisana phakathi kogqirha, amanesi kunye namagqwetha kuyaphandwa. Le ngxelo siyayamkela kwaye siyithakazelela kuba ke iveza konke okulihlazo elenzeka kwisebe elilezempilo. Unyembiso indaba ze-CBC eMthatha. Makubexosibele.